Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 20 August 2024. Bon Kalindo wayankhula zokhuza usogoleri wa zipani zina, makamaka amene akuyendesera zinthu zawo. Tamverani kuti Bon Kalindo, president wa Amalawi osauka komanso mwini wake amati president wa Malawi First, zomwe wayankhula lero pa 20 August 2024. Ndikakupepeseni Amalawi nonse chifukwa chokhala masiku 3 opanda inu kumva kung'alula. Ndimadziwa kuti nyengo imeneyi ya ng'alulization mmayidikira kwambiri ndipo mmakhala nayo chidwi, chifukwa ndi yokhayo imene inu Amalawi mumamva zenizeni, komanso osakhala kungomva zenizeni, koma kulankhula ndithu kopanda mantha, kopanda chigamba mu dziko la democracy. Ndalandira mameseji, ndalandira mafoni ochuluka, koma vuto lidali chimfine, chifuwa. Kumalawi kuno kunabwera nthenda ina, kamene nene kuti kwabwera nthenda ina imene inabwera mwezi wa Juni pa 4, imene ikuonekerako ngati COVID, ngakhale kuti boma silidalengeze, koma ndi nthenda imene ikufananafanana ndi COVID, imene ikupweteka anthu kwambiri. Ndipo ine ngati president wanu inandigwiranso nthenda imeneyi, ikumakhala ngati ndi chifuwa, chimfine, komanso kupwetekesa msana, nthiti. Chonde chonde, mukagwidwa ndi nthenda ngati imeneyi, osayiwalira kupita ku chipatala kwa amene inu muli ndi ndalama, kukabayisa jakisoni wamphamvu, antibiotic, komanso kumwa mandimwi, soda a ginger aja osayiwala, chifukwa palitu nthenda zosiyanasiyana zimene zikubwera muno m'Malawi, zina zochokera kwa Mulungu, zina za satanic, malinga ndi ma covenant amene mwina atsogoleri osiyanasiyana amapanga pa dziko lapansi. Si zonse zimene anthu amadwala zili zochokera kwa Mulungu. Choncho pasogolo pa zonse pakufunikiranso pemphero, kumapemphera kwambiri, chifukwa makamaka mayiko ambiri nthawi ino akupita ku zisankho, zambiri sozizichitika, nkhani za ngozi, nkhani za matenda. Ndipo ndipofunika kuti inu Amalawi muzipempherere zimenezi, makamaka inu akufuna kwabwino amene mmalikonda dziko lanu la Malawi. Choncho ngati mwagwidwa ndi nthenda imeneyi, pempherani kwa Mulungu, komanso imwani ma ginger, masoda, mandimwi, komanso mutapeza ndalama, popeza muzipatala mwathu mankhwala mulibe ndithu, osanyalanyaza, pitani ku chipatala kwa amene mungapeze ndalama kuti mwina madokotala akakuthandizeni. Zonse zitu mu nyengo imeneyi, nyengo ya ng'alulization. Ndipo ine ndizalankhula, ndizapitirizabe kuyima pa chilungamo, olo ena atanyoza motani, ena atapanga propaganda yotani, koma chino chi DC chizayima pa chilungamo. Motero kuti lero kung'alula kwanga kuyima kwambiri kwa anthu amene ndi ambuli. Umbuli ndi woopsa kwambiri, ndipo tikaufaniza umbuli ndi matenda a Edzi, Edzi ikuchepera, ndipo umbuli umakhala nawobe munthu mpakana kuzamwalira. Nthenda ya Edzi ndi umbuli, oopsa kwambiri ndi umbuli, chifukwa nthenda ya Edzi ukhonza kudwala ndi kumwalira nayo, pomwe umbuli umakhala nawo moyo wako wonse. Umbuli ndi nthenda yoopsa kwambiri imene zolinga zake zimakhala nsanje, kaduka, kuwononga ndi kupha. Zochitachita zake za umbuli sizimafuna munthu kuti aone anzake akuchita bwino, kaya ndi msonkhano, kaya ndi chipani, kaya ndi pa ofesi. Mmakhonza kukhala ndi anthu ophunzira kwambiri, koma ngati ali mbuli, ndiye kuti amenewo adzakuvutisani moyo wanu wonse. Mbuli ndi yoopsa kwambiri. Umbuli siuona kuti uyu anapita ku university. Umbuli suona kuti uyu anapitapo ku tchalichi, analikhalapo mbusa, kapena ndi mbusa, kapena ndi profeti, kapena ndi bwana a chief executive. Umbuli ndi woopsa kwambiri. Umbuli suona zimenezo ayi. Ndiponso nthawi zina umbuli siuona kuti munthu uyu sanapitepo ku sukulu, chifukwa munthu umakhoza kupita ku sukulu ndikukakhala mbuli yotheratu, wina osapita ku sukulu ndikukakhala wabwinobwino. Choncho tiyeni Amalawi tidziwe kunena kuti ziko likakhala ndi mbuli kwambiri, ziko limenelo silimayenda bwino. Ziko la ambuli ndi ziko loopsa kwambiri, chifukwa anthu ake amzikolo, asogoleriwo, mbulizo zimafuna kuononga, zimafuna kupha, ndi za nsanje, sizisangalala ndi anthu ena akamapanga zinthu zawo. Amaolana gulu ndikupita ndikukasokoneza. Mwachisanzo, muzipani mwathu ambiri amene ali muzipani ndi mbuli, kuphatikizapo amene ali mu MCP, ambiri ndi mbuli. Inde, mu MCP mwalimo ena amene si mbuli, koma ambiri ayiwo ndi mbuli. Ndipo ndi nthenda imene idalowa mu chipani chimene chikuchokera kalekale, chifukwa iwo kwawo ndi kuononga, kupha ndi nsanje. Safuna kuti aone china chilichonse ndipo sazindikira. Mbuli sizindikira kuti kapena iyi ndi dziko la democracy, ndipange zofanana kapena zogwirizana ndi za democracy ayi. Ndikunena izi mopanda mantha poganizira zimene zakhala zikuchitika mu dziko muno. Inu Amalawi mukhala mboni yanga kuti posachedwa pompano ma truck drivers anali ndi mbindikiro wawo umene amachita protest nkhani za passport komanso malipiro, koma mbuli zina za mu MCP zinanyamuka ndikuwatuma anyamata ndikutenga zikwanje ndikuyamba kumaka akhapa anthu. Kodi tikamanenatu kuti mbuli, oloto kuchipani kwawo konko anakhapananso ku convention imeneyo, ndi sign ya umbuli. Zilibetu zokuti ati kapena umu ni nyumba mwanga ndiye ndisayendesemo chikwanje. Mbuli ilibe zimenezo. Mbuli siona kuti umu ni nyumba mwanga, umu ni muchipani mwanga. Ndi chifukwa chake a MCP atapanga convention yawo imene anatenga ndalama zambiri za boma, kuba makobiri ambiri ya boma, mbulizo zinakakhapananso ku convention yawoyo. Amene anakhapidwa yotu sikuti ndi wa DPP, sikuti ndi wa UDF, sikuti ndi wa Ford, sikuti ndi wa UTM ayi. Amene anakhapidwayo ndi wawo wa MCP. Imeneyo ndi degree ya umbuli. Choncho ziko likakhala kuti lili ndi mbuli, zikuyenera kuti tizisamala, chifukwa ndi ziko loopsa kwambiri. China chilichonse sichimayenda bwino. Mbuli imasokoneza pena paliponse, olo kuba. Mukhoza kuona inu kuti nkhani olo za corruption pakale panopa ndi zokwera kwambiri mu boma ili la MCP, chifukwa mmenemo muli mbuli ndi magazi woopsa kwambiri amene saona chabwino, saona choyipa. Ndipo mbuli kumakhala nayo pafupi, ukhoza kumaona ngati ikukukonda, koma ikhoza kukupha. Osamasakanizirana ndi mbuli. Mbuli ilibe zokuti ati ineyo uyu anandichitirapo zabwino kapena anandilowesapo mboma ayi. Mbuli ndi mbuli, ikupha basi, imapeza njira yokuti pamalopo isalepo yokha. Ndi chifukwa chake mwina masiku apitawa, Amalawi, masiku apitawa mwamva inu kunena kuti chipani cha DPP chinali ndi msonkhano wake waukulu ku Comesa, koma chifukwa chonena kuti inde tili mu dziko la democracy, zipani zambiri zikupita ku convention, koma chifukwa chonena kuti mu dziko muno tilimonso ndi mbuli za MCP, zinatumanso ambuli anzawo amenenso ambiri ndi achinyamata, chifukwa achinyamatanso muno Malawi alipo a mitundu iwiri. Alipo achinyamata ozindikira amene samagwiritsidwa ntchito, ndiye pali mbuli za achinyamata. Anatuma mbuli za chinyamatazo kupitanso kumalo osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre ndikumakang'amba nsalu, kumakang'amba mafulagi a DPP amene anachita decorate mu mzinda wa Blantyre pamene amakonzekera chisankho cha ku convention. Ndiye machitidwe a mbuli amenewo anatumizidwa kuti akaononge anzawo aja amene sanapezeke ku convention yawo, amene sanawasokoneze ku convention yawo. Anapita kukapanga convention yawo ya mtendere, koma chifukwa cha mbuli zinathamanga kuti zikasokoneze. Ndi mmene zimakhaliratu. Mbuli ndi yoopsa kwambiri, motero kuti pamene Amalawi tikukonzekera zisankho za 2025, chonde chonde yesesani osakasankha mbuli, chifukwa mukapitiriza kusankha mbuli kuti zizilamulira dziko lino, zizisogolera dziko linolo, muziwe kuti muzaphesa ana, muzakhala ndi njala, kudya katatu sikuzakhalapo, ntchito sizizakhalapo. Olo kuti mwina mufuna akufuna kukweza anthu, mbuliyo imatenga abale ache okhaokha. Mwachisanzo, tapitani ku immigration mukaone pakali pano kwasankhidwa abale awo amene achita promote ndi kudumpha mipando mwina 4 amenetu anayenera kuti alandire ma promotion yo, ndikuwadumpha ndikutenga abale awo ndikukasiya kusogolo, ndikukhala ena ma commissioner, ndikudumpha ma DCP amene ali ndi experience. Ndiye mbuli imeneyo, ndi mmene zimakhalira. Motero kuti mbuli zisikuti zili ku MCP kokha, mbuli zili muzipani zosiyanasiyana. Anthu amene samafuna change, anthu amene amazitenga zipanizo ngati za ambuyawo, kutenga chipani ngati cha amayi wako. Ndiyetu ndikuwuzeni, mbuli zimakakumana ndi ma delegates. Delegates tu, delegate ndi munthu woopsa kwambiri. Chifukwa chake ku MCP kuja mbuli zinakumana ndi delegate, zinang'amba. Ndipo sizio delegate saona kuti ati uyuyu ati ndionenepa, ndiye ati iyeyo amazitcha kuti strategist. Ayi, mbuli ilibe ujeni, delegate alibe zimenezo, amang'amba wina aliyense. Delegate alibe kuti ati uyuyu ati khaya ndi wamkulu wa zamfuti kapena wamkulu wa unyolo. Iyo iyi delegate amang'ong'amba basi. Delegate alibe zimenezo. Delegate alibe kuti ati uyuyu ndi chairman wa convention. Delegate alibe zimenezo. Motero kuti anzathu amene chifuwa ja ndi chimenecho, ndikufuna muziwe chifuwa chija, chifukwa ena akangomva tikamanena kuti kuli chifuwa, chifuwa chija ndi chimenecho, kuti ndikuchiyika dala mu VN mu kuti anthu musimikizire kunena kuti tikamanena kuti president wanu sakupeza bwino, mwina ena amangoona ngati ndi zonama, chifukwa ena anafika ponena kuti ayi, ndiye kuti basi wasiya kupanga chifukwa chokuti ati amukhululukira milandu yache. Ii, komatu inetu ndilibe zimenezo kuti ati khala wina che wandikhululukira milandu ndiye ndikasiye kung'alula. Iyoyi ndi matenda amene mwamvawa, ndipo zayenda bwino kuti ndakhosomola mu audio imene kuti anthu amuziwe kunena kuti aye, president wathu di sakupeza bwino. Ndiye timanena za delegate. Delegate ni munthu woopsa, alibe zokuti ati uyu ndi chairman wa komiti ya convention, amakamung'amba delegate amene alibe zokuti ati uyuyu ati khala ndi organizing secretary, takhala naye nthawi yayitali. Iyo iyi delegate amang'amba anthu angati amenewo. Chinsinsi cha chipani, chinsinsi cha maudindo, zikhalani bwino ndi anthu. Vuto la andale ambiri, amaona ngati munthu ukamayimbira foni umafuna uziyapempha ndalama. Ayi, khalani bwino ndi anthu ndipo mukasankhidwa ku convention. Amwano ndi amene mukuwaona akumapitawo. Komanso pena munthu kumaona age yako eti ukamapanga zinthu. Nthawi ino ndi achinyamata, uzionanso age yako kuti akomati ine ndi kuchokera nthawi ya Kamuzu, ya Bakili, ndadya nawotu. Asiyireni achinyamata nawo anjoye. Ndi apa mukugwesedwa ndi delegate. Koma ya ziko likuyenda ziko, president ndi vice aye. Chaka chino ziliko, chaka chino chapwa chagondola. The DC ena agwa ku convention ya DPP, enanso anagwa ku convention ya MCP. Tionenso ena amene ati agwe chagalagada ma convention akubwerawa, chifukwa delegate ndi woopsa kwambiri. Komanso mwini wake amati president wa anthu osauka, lero pa 20 August.